Apakah Anda mengalami keluhan batuk yang tidak kunjung sembuh ya? Sudah melakukan pengobatan ke rumah sakit ya, bolak-balik mencari pengobatan di apotik, tapi belum juga sembuh-sembuh ya. Itu banyak penyebabnya, bisa karena alergi atau polusi udara ya, bisa juga karena virus. Nah, virus ini yang bisa menginfeksi area paru-paru disebut dengan ISPA ya, infeksi saluran pernapasan. Nah, di sini saya memberikan solusi pengobatan alternatif sebagai pendamping pengobatan yang sudah Anda lakukan. Kalau sudah Anda lakukan tapi belum ada hasil, tentunya pengobatannya belum tepat. Nah, di sini teman-teman saya rekomendasikan untuk Anda namanya Detopar ya, Detopar, detoksifikasi untuk paru-paru ya, detok paru dan juga PPK. Fungsi dari Detopar dan PPK ini adalah sebagai antivirus, antibakteri ya. Ini untuk menghilangkan virus atau bakteri yang masuk ke dalam tubuh Anda sehingga menyebabkan batuk tidak sembuh-sembuh atau enggak sembuh-sembuh ya. Kalau batuknya nggak sembuh-sembuh, tentunya untuk aktivitas juga kesulitan ya, karena sangat mengganggu aktivitas Anda dan juga menyebabkan tubuh Anda sulit untuk gemuk. Kenapa? Karena ada bakteri atau virus yang menghambat lajur pernapasan Anda sehingga menyebabkan oksigen tidak tersuplai dengan baik ke dalam tubuh Anda. Nah, cara mendapatkan Detopar dan PPK sebagai solusi pengobatan ISPA atau infeksi saluran pernapasan, silakan Anda bisa menghubungi saya untuk konsultasi, tanya-tanya, sharing-sharing, boleh ya, melalui kontak yang ada di profil bio saya. Terima kasih, salam sehat.